So karon mga idol no, so daghan kay gula dito atong challenge. So karon nagbuhat yung part 2 no. So karon 1 minute pero depende kung pilang kabuk akong mahuman sa lubi. So 1 minutes mga idol no. Daghan mag-warning to atong niagi nga pulo kabuk 1 minute. So karon tanawan ninyo kay niingon sila atong niagi cut daw. So tanawa jud ninyo 1 minute yun ay pulo kabuk. Si 1 2 3 go. 1 minute na tabang mo gihap. Ang libog ba? Isa na to ha. 2 tulo. Wag din set up. 4 5 6